Sogo, Ubagara, Ayok Lotom, Tipra Motha, Ayok Lotom, Ubagara, Ayok Lotom, Joto media no, Belakan Hambairu, Tini Ozara Chino, Logriman Bagay, Sung Tinichini, Ramchandrogat, ADC Constituency Vision Khobzak, Chini Paglabari, ADC Village Community Vision Khobzak, Chini Shonkola Kamiwo, Chini Paglabari, ADC Village Community Luajizak, Kaisa. Joining Panda Kraika, Chino joining Pandawa, Chini Ramchandra to Tipra Motha Hukumu Party can be Rikha, Horasa Horuni, Dongmani, Yabas and Horasa Horniban Loginango, Bor Horasa Hornipantum, Borobocini Takuchin Book, some party in Torjim, Jardin Torzagochin, Bubagarole, Savo, Avan Bagachan, Chini, Bizibi Kaitonai, Sibim Kaitonai, Tini 15 family, Tini 32 voters, but তিনি join খেপাইকা বড় जों খাবে খুবে লামসুগো তে ফাইনে জরাবো তে गोबांमा जे আমসাयो जे खरै खरतम कामिरगो जे आईपीएफ ति खाने पांगथों তিনি বিজেপি खाने पांगथों তিনি कांग्रेस खाने पांगथों তিনি सीपीएम खाने पांगथों जत चिना আমसे लुकरो जों खाबे खुबे लामसुगै दङ फाइने जरते फाइनाय जिनार खरै खरतम तंबार जों बर खरै खरतम बनो जों लगिनांगो तांगाय जों जत तिप्रासा जों जत बुबाग्रा अहानि बसा जों पालके जों सालनुनान बगै जों जत लगियोना आन बगै दिनि चिनाव फाइ मानजा फाइने जत आनि रांसानि ताकते बुक्सनो आनि अक्रा साक्राना आनि मा फासंनो बर खाबे खुबे लामसु हामबाय